Hello, all yours and people out there. My name is Akedo, and welcome back to this Let's Play of Hyper Dimension Neptunia Rebirth 1. Where we stopped last time before we got to the event thingy. Mostly because I didn't want to make the episode go on for too long, but let's run away from this thing and go to the event thingy over there. No. Damn it. I didn't want to get in a fight. Okay, but you asked for it. So, this was not part of my plan. But at least I am a little overpowered, I think, for this level. So, did I only hit one of them? Oh well. Okay, let's at least they don't have any power to hit me. So that's kind of nice. Sorry. And the last one. Let's go to the wind. もう何なのよあのモンスターの数は倒しても減らないです。けど、なんとか雪岩城にたどり着いたわ。軟弱者があのくらいの数を相手に弱音を吐くとは、なんということだ。ネプコ。 名実が一人でしんがりを務めてくれるそうよ。何？いや、今のは軽い冗談であってだな。助かるわ、名実。さすが名ちゃん。狂気の魔術師です。まずい。これは非常にまずい。 もしもし、私だ。何？リーンボックスで機関の足取りを掴んだだと？ならば急いで向かうとしよう。それでは幸運を祈る。ルクステネベ、イメグの痛みが沈む。というわけで、私も急いでリーンボックスに向かわねばならなくなった。ひどい自演を見た気がする。追い詰めたぞ、ネプチューヌ。 よもやわが軍勢を振り切ってここまでたどり着くとはな。マサコング、まさかもう追いつかれたっていうの。へい、名前が違うと何度も言っている。だが貴様の減らず口もここまでだ。その姿は、この姿で貴様を葬った方が兵の士気にもつながるだろう。 姿形を変えたところで、所詮それはまがいものよ。本物ではないわ。確かに私は偽物だ。だがな、コピーした女神二人の力を合わせることにより、私はオリジナルをも凌駕した力を手に入れたのだ。そんな諦めるんだな、ネプテューヌ。安心しろ。 貴様の力も私がもらってやる。誰が本物より強いだって。ああ、ブルン、私もいますわよ。お忘れにならないでくださる。ベールも二人ともどうしてここにいるの。あら、約束したではありませんの。 避難させ次第、急いで戻ってくるって。ベール、ルビーのために頑張ってる奴を見過ごすほど、ルビーの女神は薄情じゃねえよ。ブラン、それにてめえが言ってんだろうが、困ってる時こそ
女神は助け合いだって。形勢逆転だな。なんだかんだ言って結局最後は全員集合なわけね。これもネプネプの日頃の行いのおかげです。熱い展開です。ふん、雑魚がいくら集まろうと所詮は無駄なあがきだ。マジェコンヌ、あなたの力は、けど私たちは一人で戦っているわけじゃないわ。たとえ一人の力でかなわなくたって、みんなの力であなたを倒してみせるわ。Now my team is back again. So, party set up. You are going to peace with up with her. That doesn't change anything.But it's still what I will go with. And that means commands. Oh god. Have I get anything better than hybrid? Nope. Let me take and change this to this one. And.There we go. Do I have anything better here? Beastrike. I think Beastrike is Break Strike, right? Yeah. And Power Strike. I can actually upgrade this a little bit. There we go. Let's see. Cap Fondari. I'm never gonna use that attack, am I?Punishment is still the best, and freeze. Yeah, I'll keep that there. Nothing better with her. Ooh, Ice Lance. But it's not stronger than what I already have. So she's perfect.Power hit. Yeah, sorry, it takes some time to set this up, but that's how it is sometimes. Cross punch and yeah. She doesn't have any more than that, and paralyze. Yep, and full power. Potion. I can't read. Already have that frame already. Flash judge.Ice Storm, Thunderstorm, Ice Storm, yes. Flamestorm. Perfect. Okay. And close and begin the battle. Yes, thank you.私の相手が務まるでもいけるぜ。これでも暗いよ。やるじゃない。Isn't a little cheat you start out? やるじゃない。Okay, my turn. Okay, I want you to get in the middle of this.Nice music.お仕置きの時間よ。こんなのが好きだなんて、とっても動画の変態だね。How does this feel? この程度かよ。相手は誰? Okay, you're going out of the sights. And... There we go. 負けない。This battle will take some time, I think. もういけるぜ! Alright.She has to get close in.
Hopefully I can get on the other side of her soon. But until then, let's try to beat this living hell out of her. I don't know if I actually have some range with this. So. How does this feel? That's the only thing one have to remember when they play in OPG games. The battles takes forever sometimes. I'm almost out of boundary. Fantastic. God, so much life left. Where are you? All the way over there. What are you making over there? Anyways. Actually, I think you will attack normally from now on, just so I have my healing. Did she just heal? Okay, I'm only using this because I really want to get in some damage. Okay, almost down. Nice. That was actually a good attack. Okay, she doesn't have any more to that. So. Okay, that was not a good attack. But I have braked her. Which means this time is gonna get hurt a lot. Confirm. Hopefully it will hurt a lot. I'm screwed. Okay, that was actually a good thing. But crap, she lost a lot of health. Yeah, you just did this. How do you feel about that? All them levels. Level up. All them levels. Level up. Level up. There we go. Naze da? Naze katen no da? Megami 2 人 no chikara o yuu shita kono watashi ga. Sasuga ni tafu ne. Kore dake no kougeki o ukete, mada tatte iru nante.
なら倒れるまでぶん殴ればいいだけの話だ。奪ったもん全部まとめて返すまでな。マジェコンヌ、とどめよ。ルビーを返してもらうわ。へっ、こんな国いくらでも返してやるわ。だがこの力だけは貴様らに奪わせはせん。奪われてなるものか。何をする気？みんな大丈夫？ええ、なんとか大丈夫ですわ。ところでマジェコンヌはどうなったんですの？消えたみたいね。なら私たちの勝ちということか。私たち勝てたんです。勝てた。だがマジェコンヌを逃がしてしまったけど、取り戻すものは取り戻せたわ。今はそれを喜びましょう。そうだな。Okay, and with that battle, where do I have to go? okay, there's a wind down here, so I think maybe there. So let's information first. Thank you. Here's a plan for summoning strong enemies. Thank you. I have a feeling that you're giving me a lot of strong enemies. And there we go. Do the guild have something? There are two quests. And with that, let's continue then. Okay. So the only new thing we have is here. Yeah, いろいろあったけど、なんとかなってよかったね、プラン。あの時はありがとう、みんな。おかげでルビーを取り戻すことができたわ。ところで、後始末とか大変でしょうに、こんなところにあなたがいて大丈夫なんですの？偽物の誤解は解いたし、あとはフィナンシェや優秀な部下たちがいるから大丈夫。それにネプテューヌたちと一緒に行ってこいって言ってくれたのはフィナンシェだから。いい侍従さんですね。ええ、最後まで私を信じてくれた自慢の侍従よ。もしかしてあの兄弟が寝返ったこと今でも根に持ってる？そこまで根に持ってはいないわ。あれは時間を稼いだり隙を作るための作戦だったみたいだし。けど案外胸の大きな人の側につくってのは本気だったりして。何か言った？いえ何も。あんたわざと地雷を踏みに行ってるでしょ。ちなみにあの兄弟はリーンボックスに移住することになりましたのよ。ネポン、それってまさかまさかの信仰対象をベールに変えたってこと？ベールを知ってしまったからにはもう私には使えたくても使えられないとよ。どうどうブラン、ここコンパの部屋だから落ち着いて。少々正確に難はありますが、能力は高い方々ですので、ランラン同様子飼いにさせていただいておりますわ。子飼いね。けどさ、それで大丈夫なの？向こうにはランランやイボワールがいますから、今はまだ不慣れでもきっと。いや、そういうことではなくて。この音、何なんですわね。もしもし、私ですわ。大変なの、ベール。
あら、何か困ったことがありまして？実はあの二人がベール様の部屋に。私の部屋に？これがベール様が今までお過ごしになっていたという自室。兄者、この部屋とてもいい匂いがするよ。スーハースーハー。せっかくだ、私も思う存分ベール様の香りを吸っておこう。スーハー。なんだ、あなた何勝手に私の部屋に殿方を入れているのですか。出荷しますわよ。そんな、無理やり中に入ってきたのに。兄ちゃん、クローゼットの中にベール様の着替えがたくさん。なんと、ベール様はこのようなお召し物まで持っているというのか。弟よ、あそこに見えるのはベール様が毎日その身を横たえていたベッドではないか。ベッドですって？ランラン、早くその二人を止めて。あの、それは。いざベール様のベッドへダイブするのだ、弟よ。わかったよ、兄者。やめ。あ、それポーンと。ピョインピョイン。兄者、このベッドすごくふかふかだね。ピョインピョインと。ああ、すごくふかふかで弾力のあるベッドだ。そして何よりこのシーツからほのかに香るベール様の香りといったら。共感だ。弟よ、次はベール様のあれを探すぞ。そうだね、兄者。ベール様のあれといえばきっと。あれって何？ランラン、豚だから難しいことわからないよ。簡単なことさ。男がレディーの部屋に来て探すものといえば、古今東西未来永劫まで決まって一つではないか。ネポ！ちょっと不届き者を葬りにリンボックスに行ってまいりますわ。ベールさんが本気で怒ってるです。ベール様って普段はニコニコしてるけど、怒るとあんな風になるのね。その後、ベールが置いていった電話からはこの世のものとは思えない悲鳴が聞こえたのであった。何勝手にナレーション入れてるのよ。いや、なんとなくこの後のオチが見えたからつい。ああ、それよりもさ、ブラン、これからは一緒に冒険してくれるんだよね。まだルイがバタバタしているから、何度か帰らなければいけないかもしれないけど、今度は私にネプテューヌたちを手伝わせてほしい。ブラン、うん、改めてよろしくね。うん、よろしく、ネプテューヌ。あ、そうだ、フィナンシェからあなたたちに渡すように預かっていたものがあるの。これ、鍵のかけらです。マジェコンヌの部屋で見つけたそうよ。マジコンヌさんが持っていたなんて。ありがとう、ブラン。ブランのおかげでやっと3つ揃ったよ。いや、だからそれは私じゃなくてフィナンシェが。いいのいいの、私はブランにお礼を言いたいんだから。ネプテューヌ、あなた。さて、鍵のかけらも揃ったことだし、もしかしたらまた話が聞けるんじゃない？おお、恒例のイースンタイムだね。イースンタイム？ブランさんは初めてですよね。それなら実際にお話ししてみた方が早いです。
お久しぶりです皆さん。ブランさんは初めてですね。この人がイストワール。私は司書イストワールと申します。今は訳あって封印されているため、ネプテューヌさんたちに封印を解くために鍵のかけらを集めてもらっているのです。そう、初めてのことだらけで混乱しているようですね。 IF さん、コンパさん、後でブランさんに私のことを説明していただいてもよろしいですか？はいです。あれ、イース誰か一人忘れてないかな。かな、いえ、ネプテューヌさんにはその辺は期待していませんので。ガーン、これまた辛辣なお言葉けど、ぶっちゃけ私もイースのことよく分かってないんだよね。だと思いました。さて、今回も時間がありません。皆さん、よくマジェコンヌを倒しルイを取り戻しましたね。あなた、知っていたの？私は司書イストワール。この世界に刻まれし歴史は全て記録しています。じゃあ、私が昨日夜にプリンをつまみ食いしたのも？もちろんです。昨夜0時15分に IS さんのミルクプリンを。わーわーわー、ストップ、イース、ストップ。へえ、通りで起きたら私のプリンがなかったわけだねえ、ネプコ。へい、アイちゃん、怖い、目がなんかマジだよ。なんとなくだけど、あなたが分かったわ。それで、あなたは私たちに何を伝えたいの？マジェコンヌの目的についてです。彼女の目的は、あなた方女神4人が持つ力を全て手に入れることです。コピーとはいえ、マジェコンヌはブランさんとベールさんの2人の力を手に入れてしまいました。よって、彼女が次に狙うのはネプテューヌさんかノワールさんです。これ以上あいつに強くなられるのも厄介ね。この間のルイーでの戦いで彼女は深手を負っているはずなので、すぐに行動を起こすとは思えませんが、用心してください。わかりましたです。ネプネプは私たちが守るです。どうやらまた時間のようです。皆さん、申し訳ありませんが、よろしくお願いいたしますね。うん、任せて。となると当然ノワールが危ないわね。ノワさん、またラステーションに行ってみようよ。この間は少ししかいられなかったけど、のんびりしてればきっとまたノワールに会えるって。そうね、ならベール様が戻り次第向かいましょう。さて、ラステーションに行こうと思ったものの、開始早々困ったわね。取ったの？アイちゃん、人生の悩み事？もう突っ込むのがバカバカしいからスルーして答えるけど、ラステーションへの渡航許可が下りないのよ。どういうことですか？大陸を渡るときは両方の国の許可が必要なんだけど、いくら申請してもダメなのよ。拒否られてるってこと？まあ、わかりやすく言うとそんな感じ。実質ラステーションを仕切ってるのはアブニールなわけだし、今まで私たちがしたことを考えれば当然といえば当然よ。けどそれは困りましたわね。正規の手続きが無理となりますと。忍び込むのね。なるべく犯罪は犯したくないですけど、でもこの際贅沢は言ってられないか。じゃあ、どこぞのデイビッドなヘビさんのごとく段ボールをかぶって忍び込むんだね。
そんな面倒なことはしないわ。ええ、空を行きますわ。空？あなた、自分が女神だってことを忘れていません？あ、そっか、飛んでいけばいいのか。そういうこと。初めての空の旅です。楽しみです。お前が思っているほど楽しいものじゃないと思うがな。そうと決まれば早速ラステーションに出発するわよ。おう。Okay, but first let's take some info around. Okay, a plan for EXE Drive. Oh dear, but I got it. A plan for dungeon and a plan for necessary. Green disc. Oh crap, there's a lot of them. And sneaking scoop. No idea what that was, but oh, I don't care. And demonic tool. Wow. Oh, my throat is hurting today. Sorry about that. And another one. There are a lot of them today. Colosseum unlocked. Nice. Not no clue what that is actually. So jumping star. I think that's it. And let's see. Information. Okay, and more info. Okay, I will try to read it as best as I can. But as I said, my throat is hurting a little, so. Hello, Greenheart here. Greenheart here again. I would like to introduce. I would like to introduce Landbox specialty today. First is my favorite tea. The tea harvest here is considered particularly of high quality. I do love tea as well, so much that I drink it a bit too much today. May I suggest purchasing our tea for a gift when you come to Landbox? Well, until next time, farewell. Well, that was easy enough. And actually, I would check the guild for new quests first. Welcome to Luby. Hello, I would like to introduce Luby today. Please enjoy the read. I'm Reinhardt of the Land of the White Serenity. Luby is the land of fairy tale and magic. Luby is unique with how magic is put to practice. With the rarest magic we have, it's quite useful. Of course, you can use magic just by coming here. Oh, and there's a lot of snow. It's also cold. So those are Luby characteristics. Did it help? Well, I'm tired, so that's it all for today. Bye. Oh, there was more. Sorry, I forgot to check the information. And there we go. So I'm pretty sure that this is ongoing, so yeah, yeah, only good one. Why, hello there. How is everything so far? Looks like you got a medal there. You defeated a powerful enemy, right? Oh, right, I got an achievement before that you didn't see I got, because my recording is actually not recording when I get achievements, so
That means you should be able to use this now. I hope this comes in handy. No disc received. Come back when you defeat a powerful enemy and all that. Yes, I will do that. So, what do we else have? Even if I'm only back down, so that takes longer since days. Ah, come on. You didn't give me anything. How rude. Intelligence boosts. And this is ongoing. So before I go on, I will just check my plan settings. I plan to increase the jumping height. Get in the middle and make a plan. I actually know where I could get the last of these things for this one, so I will probably do that the next time I'm grinding or something. A plan that makes it easier to increase the ESC track guard. Get in with you. Ooh. I want that. Whoops. That was not part of my plan to go out here. Just checking if I can unlock some of these things. This and items. I have a feeling I will never get new items from this. Ooh, that actually was something. That was all I could get. Did I have that? Yes, I had. But I think someday I will actually go in and get all the items I need for getting all these unlocked. You should not say that I can't unlock everything in this game. I want to unlock everything. Ooh, a new pigment. Does anything use pink? Not really. But I got something new. So, with that, let's save. System, save. And we still have 20 minutes to go, so...初めてであればトラウマね。帰りは変身と解除を組み合わせたネプネプスペシャルをしてあげるね。そう、空は空は嫌です。あのところでアイちゃん、これからどうするの？やっぱ教会に行くの？シアンのところに行きましょう。どうせ教会に行ってもノワールには会えそうにないし。 アイちゃん、そのシアンという方はアイちゃんたちの知り合いなんですの？はい、前ラステーションに来た時にお世話になった人です。信用してもいいの？アブニールと繋がってたりしない？大丈夫、繋がるどころか、シアンとアブニールは犬猿の仲なんだ。とりあえず街に行きましょう。 Okay, let's just take a quick look around. Nothing of interest.
Hey everyone, this is me, Blackheart. The term today is on the subject of education. That sounds like work. Oops. We put a lot of emphasis in rising tech talent. By doing so, we further proposing less station. Oh, and the tech college is very affordable too. After all, I want everyone to a chance for the future. If you're an aspiring student, think less station. Well, that's it for the updates. See you again. Penguin. To make sure a title lasts, we need to open up the lower age groups, but when we do so, we need to avoid pandering to the mainstream and ensure we attend the quality expected from our core audience. Okay. ここがラステーション。この間来たばかりなのに懐かしいですね。あの時はのんびり街を見てる余裕なんてなかったしね。どうする？シアンとこに行く前に少し観光してく？賛成！いいですわね。ちょうどラステーションにはどのようなゲームがあるか気になっていたところですの。私もラステーションの文学に興味がある。じゃあ少し自由行動にしましょう。2時間後にここに集合ってことで。わかりましたわ。それではアイちゃん参りましょうか。え、私ですか？私のエスコートはアイちゃん以外ありえませんわ。それにアイちゃんとは2人でゆっくりお出かけしてみたかったんですの。エスコートっていうか、それってデレットじゃ。そういうことですからよろしくお願いしますわ。私は本屋に。ブランさんの道案内は私がするです。いいの？はい、行きたかった雑貨屋さんが本屋さんのちょうど近くなんです。そうなら、お願い。はいです。では、私はルクペを探してくるか。ズゴー！どうしたんだ？ここは普通、メイジスが私と一緒に遊ぶ流れじゃないの？子供でもあるまいし、何を言っている。第一、私にはルクペを探すという崇高な使命があるんだ。あれ、おかしいな。私主人公のはずなのに、なんて一人ぼっちなんだろう。の主人公なのにグループからあぶれてぼっちだなんて、主人公として由々しき事態だよ。どうしよう、ぼっち系主人公とかノンアルじゃあるまいし、変な肩書きついちゃうよ。誰がぼっちよ。浮いた。まったく、街中で騒いでる人がいるから誰かと思って来てみればあなただったのね。いきなり抱きついてるのよ。だってノワールと会えたんだもん。そりゃ嬉しくて抱きつきたくもなるって。そんなに私に会いたかったの？そこまで喜んでくれるなら悪い気はしないわね。ぶっちゃけ私と一緒にいてくれるなら誰でもよかったんだけどね。だと思ったわけど、さすがノワールだね。ぼっちの寂しさを分かってるからこそ駆けつけてくれたんだね。だから誰がぼっちよ。冗談だよ冗談。もう
すぐ本気にしちゃうんだから。あなたのせいでしょ。で、今度はラステーションに何しに来たの？あれれ、ノワール？もしかして怒っちゃった？別に怒ってないわよ。目が笑ってないんですが、ノワールさん。まったく、こっちは久しぶりに会えて嬉しかったのに。何よもう。だからごめんって。あ、そうだ、せっかく会えたんだし機嫌直してよ。美味しいものでもごちそうするからさ。美味しいもの？うん、プリンでもケーキでもノワールの食べたいもの何でもいいよ。本当にいいの？この主人公ネプテューノに二言はない。どや。あなたがそう言うならそれで許してあげるわ。その代わり最後まで付き合いなさいよ。あんなにたくさんのスイーツ食べたの初めて。私のお小遣いがひどいよノワール。あんなに高いケーキばっかり食べるなんて。何でも食べていいって言ったのはあなたでしょ。あの店前々から行ってみたかったんだけど、高いしなんとなく一人で入りづらい空気だったからちょうどよかったわ。やっぱりぼっちじゃん。もう一軒行く？なんでもないです。ふふん、よろし。で、そろそろ待ち合わせの時間なんじゃない？いつまでもこんなところにいて大丈夫なの？おお、すっかり忘れてたよ。それじゃあみんなのところに行こう。そんなわけでノワール連れてきたよ。相変わらずあんたは運がいいわね。まるでご都合主義の塊じゃない。けどネプネプのおかげで探す手間が省けたです。へへー、これぞ主人公たる私の実力なのだ。少し見ない間に随分大所帯になったのね。あ、もしかして今までぼっちだったから羨ましいんでしょう。だからそのネタいい加減にして。久しぶりだな助手よ。誰が助手よ。誰が。やはりそう返すところもそっくりなようだな。はいはい、中二病オツ。ふん、あなたがノワールですのね。ちお、うん、何よこのメガネの二人は。いやいや、ノワールもメガネだから。運よく探し人も見つかったわけだし、どこか別の場所に移動しない？そうですわね。さすがに道の真ん中であの話をするわけにはいきませんし。何？もしかして私に用があってラステーションに来てくれたの？ノワール、心なしか嬉しそうだね。別に嬉しくなんかないわよ。ただ気になっただけよ。ノワールさんも相変わらずですね。And Noir is on our team again. And we learned our combination attack. Fantastic. Sorry again, like... Wow, there's a lot. There's a plan for an accessory. Thank you.Plan for strong enemies. Thank you, I guess. And another one. Can I come back out? Because I want to see if there's anything out here. There's one, two. So, you didn't give me anything.
I'm sad. What about you? Give me something? Lost game ring. Well, that's probably useful. Guilds. No crisps. So... yeah, let's continue. ここならどんな話でもできるはずよ。ラステーションのホテル、悪くはないわ。私としてはベッドはダブルで、もう少しふかふかな方がいいですわ。ビップルームはありませんの？さすがにそんな贅沢はできないです。借りてきた人んちの猫みたいにおとなしくしちゃって。だって知らない人だし、何を話せばいいかわからないじゃない。ノワールが思ってた以上にボッチをこじらせていたけん。だからボッチじゃないって言ってるでしょ。ただ知らない人とどう接していいかわからないだけよ。うわ、ノワール、私たちにそのような気遣いは無用ですわ。そうだよ、別に私たち知らない仲じゃないんだしさ。あなたとは知らない仲じゃないかもしれないけど、そっちのメガネの二人は。で、あれ、よく見ればどこかで見たことがあるような。見たことがあって当然よ。やっと気づいたのね。それでは私も。嘘、インボックスの女神。ようやく気づいてくれましたのね。 That disguise。 ねねねねねね、ピティヌ、どういうことなの？なんでこの二人がラステーションにいるのよ。ああ、それはね。ああ、もしかして協力してラステーションを潰そうって魂胆じゃ。しかもその手引きをしたのがネプテューヌだったなんて。一瞬でも友達だって信じた私がバカだったわ。いいわ、たとえ3対1だとしても受けてあげるけど、これでも私も女神よ。ただで負けてあげるつもりはないわ。そして私の心を踏みにじったことを後悔させてあげるわ。ドン、いた。ちょっとネプテューヌ、何するのよ。もう落ち着いてよ、ノワール。そうですわ、別に私たちはあなたと戦おうと思ってきたわけではありませんわ。話し合いに来ただけだから落ち着いて。話し合い？そう、私たちノワールと話をしに来たんだ。その目は信じてないな。当たり前でしょ。いきなり人の大陸に女神が3人でやってきて、素直に話を聞く方がどうかしてるわ。もうそんなんだから友達できないんだよ、ノワールは。だからなんであなたは私をぼっちキャラにしようとするのよ。なら私たちの話を聞いてよ。大丈夫、逃げも隠れもするけど嘘はつかないから。分かったわ、あなたがそこまで言うなら聞いてあげるわ。やった。その代わり嘘だった場合、真っ先にあなたの口に生ナスをねじ込むから覚悟しなさい。ナス？まさかリンボックスとルイでそんなことが起こっていたなんて。それにマジコンヌ、話を聞く限りアブニールとつながってそうな気がするわ。その口ぶりは私たちの話を信じてくれるんだね。正直嘘だと思いたい内容だけど、最近のアブニールの動向とも一致するし、信じない理由がないわ。め、珍しくノワールが素直だ。素直で悪い？ナスねじ込むわよ。で、
話は戻るけど、確かにあなたたちの言う通り、当分はまとまっていた方が良さそうね。じゃあさ、ノワールも一緒に鍵のかけら探そうよ。あとラステーションのだけなんだ。鍵のかけらね。あなたたちが行ってからも探してはみたけど、手がかりすらなかったわよ。なになに？ノワール、私のために探してくれてたの？別にあなたのためにとか、そんなんじゃないわよ。ついでよ、ついで。またまた、素直じゃないんだから。けど、ノワールが手がかりすらつかめないとなると、すでにマジェコンヌに回収されている可能性が高いわね。マジェコンヌさん待ちです。会いたくないけど、こればっかりは今までみたいに倒して奪うしかないかもしれないわ。となると、それまで何をするかですわね。なら、アブニールを潰すのはどう？おお、いきなり物騒だね、ブラン。もしかして変身してる？マジェコンヌが姿を見せていない今こそ、アブニールを潰すべきよ。ブランがアブニールをよく思っていないことはよくわかりましたわ。けど、だからこそ落ち着くべきですわ。ベイルの言う通りよ。アブニールを敵に回すってことは、ラステーションを敵に回すってことだから、全面戦争になりかねないわ。つかぬことをお聞きしますが、ノワールさん、もしかしてまだ教会にはぶられてる？ネプテューナ、変な言い方しないで。そしてそこは笑うな。だって女神なのにはぶられるって。だからはぶられてるんじゃなくて、アブニールが独裁を強めてきたってことなの。女神さん同士だとお話が進まないのは私の気のせいです。気のせいじゃないわ。ノワール、アブニールが独裁を強めてきたって話、詳しく聞かせてくれる？あなたたちが去ってから、私なりに正体を隠しながら国民のためにいろいろ尽くしてきたわ。時にはこっちの姿で、そして時にはブラックハートの姿で、臨機応変にね。その甲斐もあって、シェアは次第に回復してきたし、教会にだって女神派の勢いを取り戻しつつあったわ。過去形ということは今は違うのだな。それに、危機を抱いたアブニールは女神派を完全に教会から追い出して、さらに支配力を高めたの。それでルビーにあんなに兵器を。そんな状況だから、私も教会には戻りづらくて、今はシアンのところに居候中なわけ。ノワールさん、かわいそうです。そんなわけだから、部活にアブニールには手を出さない方がいいわ。今は耐えるしかないの。前に私たちが来た時よりも状況は悪化してるみたいね。ある意味マジェコンヌ町の罪状態ですわね。なら、シアンのところに来ない？頑張って直した工場も見せたいってあなたたちに会いたがっていたわよ。シアン、今戻ったわ。お、ノワールか。ちょうどお前に頼みたいことが。ヤッホー、シアン、久しぶり。お久しぶりです、シアンさん。元気してた？おお、お前たちか。久しぶりじゃないか。しかも見慣れない顔も随分増えて大所帯になったじゃないか。はじめましてですわ。よろしく。我が名はメージス、次元を超えし狂気の魔術師だ。随分個性的なメンツだな。それよりもだ、どうだこの工場は。元通りになっただろ。元通りというよりも前より立派になった気が
するです。つい頑張りすぎてな。ま、これもノワールのおかげだ。ノワールもなんかしたの？別に私は何もしてないわよ。そう照れんなって。お前が護衛役を買ってくれたおかげで資材の調達が楽にできたんだ。この辺の連中みんな感謝してるんだぜ。たったそれだけのことよ。大したことじゃないわ。といくら褒めてもずっとこの調子なんだ。私の話はもういいでしょ。ところでさっき何か言いかけてたけど、それはいいの？ああそうだ、博覧会用の武器なんだが、今の素材じゃどうもフレームの強度が足りないんだ。また何回目よ。それに今使ってるのだって取ってくるのに苦労したのよ。それは十分分かってるって。けどこればっかりは妥協できないんだ。何何、もしかしてシアン絶賛お困りなおって感じ？ああ、この武器の最大出力に耐えられる高度の素材がどうしても必要なんだ。なら私たちが探してくるです。頼めるのか？他にすることもないしね。それに私たちとしてはまだシアンとの協力関係は続いてるつもりなのよ。お前ら、そういうことだから、どこでその素材が取れるか教えてくれない？シアンのことだからそれくらいは調べがついてるんでしょ？おう、もちろんだ。So that's my next mission. But I... There's something I have to check in every city again. Almost every city. That I will do next time. So I hope you enjoyed this episode. You can give it a thumb up if you did. You can hit me up on Facebook or Twitter, or write a comment down below. You can subscribe for more awesome videos. And I hope you all will have an awesome day. So, until next time, farewell.